Nej soj qab saib ntu no ces ntu uas tus txiv hlob uas tam sim no tu lub pob loj ntaus ntag na. Nej soj qab saib qhov pib mus kom txog qhov kawg mas yeej yuav pom tus txiv hlob ntaus keej kawg na, teg lub pob, teg pob yeej poob tau. Soj qab saib tag lawm ces sawv daws pab nrog kuv nias kab ntawv liab tawm lub tswb, nyem lub tswb thiab nyem tus ntiv tes tsa pub rau kuv na. Sawv daws nrog kuv soj kab ntawv liab ces pab đăng ký pub rau kuv thiab nyem lub tswb pub rau kuv na. Es thov ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws na. Peb sawv daws soj qab saib tus txiv hlob no ntaus keej kawg li na. Saib tus txiv hlob no ntaus tau 1 triệu nyiaj na, ntu no ntu ob na. Sawv daws soj qab saib mus ua tsaug ntau. Siab zog. Koj ntaus poob daim 50 xeeb mas tsis yog li os, daim 100 xeeb yog li na. Koj ntaus daim 100 los 50? Ntaus daim 100 na. Peb lub, daim 100. Kub siab tes. Kub siab tes. 100 kuj tau, 110 txheeb xwb mas. 110 txheeb xwb cas tsis ntaus, ntaus tiag. Tso kuv ntaus. Koj tsev 200 rau ne. Los tsis tag tag peb haus kua pas av tas yuav. No xwb, no xwb yog. Los tsis tag tag tsis nyob pas av nco. Ntaus nyiaj. Tsis tau. Kuv no 100, kuv ntaus daim koj daim 100. Ntaus daim 50 xwb. Tsis ntaus daim 50 ces ntaus dej haus. Thêm plaub lub pob rau ib fais. Plaub lub pob, peb lub tsoog no, no. Ib daim no nyiaj ntau mas koj pem tas pob ntawd ntau me ntsis, tas pob tsawg me ntsis thiab. Huam, mas rov ntaus. Ob tes puas tab tsis tau muaj nyiaj yog. Mas nco tus tshuab 20 txhiab na. Mas yog koj rov ntaus mas yog teev 30 txhiab. Tab teev tau ib teg. Tau ib teg mas zaum no koj rov ntaus npeg mas poob 20 txhiab mas. Teev tau ib teg. Npeg raug kuj li no mas, npeg kuj li raug kuj li zaum tes no mas tes txhiab no, tes puas tab mas poob. Tsis pom los zeem. Txheeb yuav dej, rov tais mas yuav dej xwb lauj, tsis poob luv koj lawm. Koj them 20 txhiab koj tau ob them dej. Yuav dej xwb puas? Yuav dej xwb puas? Los ua. Lwm tus los ntau, los zem rau peb. Zov ne, nej pem koj xwb zov. Nyiaj lawm. Nyiaj pob zeb lawm. xav raug nyob cas. Koj cov yawg nyiaj nyob koj siab ntawm ko xav raug nyob. Kuv tias nyiaj ntau tsis tso ntau teb, neb los tau ntau tsis tso tab pob tag los koj nyiaj nyob koj siab nyob ko ntsis tso tej koj yawg. Tau tiag tau dag. Tau tiag tiag, muaj kev nyiaj los, muaj kev nyiaj los, muaj kev nyiaj ntau. Koj ntaus tau tiag. Nyiaj lawm. Nyiaj pob zeb lawm. Nyob zoo cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam txhua tus. Thaum nej txhob ua zaj video tag lawm ces thov nej pab txhawb nqa kuv thiab, thov nej pab nyem tus ntiv tes tsa pub rau kuv thiab, thov nej ho pab nias kab ntawv liab liab đăng ký los sis subscribe pub rau kuv thiab, pab kuv like kuv share pub rau kuv thiab, pab nyem lub tswb pub rau kuv. Kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua tus nawb cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij thiab cov nkauj cov muam sawv daws. Yog nej pab kuv lawm thov nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb, ua tsaug ntau, nyob zoo peb txhua tus.